Mandi fruts, bentornâts al nestri apontament cu lis storiis. Vuê scoltìn une gnove storie. Ricuardaitsi simpri, orelis viertis e voi sbarâts. Bon ascolt. Un, doi, trê, magjie! Cence imbroieç e cence ingan, lis mês magjiis a son lis plui bielis dal mont. La balute rosse che i vedeis, atenzion, concentrazion e formule magjiche. Ae, bae, dome scae, sie, bie, compagnie, ticu tacul, ce miracul, ae, bae, bu. E a è deventade verde, cence imbroieç e cence ingan, vere magjie, fruts, vere magjie, frutis. Un altri zûc di lustri. Dome par vuatris, eh, public gjentîl. Cjalait, cjalait. Ve ca une balute piçule di colôr naranç. A baste dome la formule magjiche. Ae, bae, dome scae, sie, bie, compagnie, ticu tacu, ce miracul, ae, bae, bu. E la balute di piçule a è deventade grande. Balute piçule colôr narance, in balone grande colôr narance. Vere magjie, fruts, vere magjie, frutis. E ancjemò simpri miôr, une incredibile simiute che a bae come il cjan. Disìn la formule magjiche, che aromai la cognosseis di za. Ae, bae, dome scae, sie, bie, compagnie, ticu tacul, ce miracul, ae, bae, bu. Vele chi, che la simiute a si è trasformade in une bielissime çuite che a miaulee. Esie vere o no? Ancje jo, come vuatris, soi scaturît, eh? E ancjemò, sul cunin dut ros, i cîr di concentrâmi plui che i pos. E viodêt ce che al ven fûr, eh? Steit atents. Une valanghe! Oh, no, no, no ai dite mudante, eh? Ai dite valanghe. Beh, va bon, dai, sù, a capite a ducj di falâ. Intant lu ai dite a pueste, par fâ une ridade insiemi. Ma fasìn une altre magjie. Steit atents. Dopo chel disen chi, che vedeis, al rive un fuei dut blanc, avilît e frêt. Duncje, sierìn i voi e provìn a viodi ce che al ven fûr. Al me trê, ju viergeis. Un, doi, trê. Il fuei al è diventât colorât e plen di musiche, di lassânus cence flât. Ma vuatris continuait a respirâ, eh, mi racomandi. Chiste a è biele, ah sì, un coç trasformât in cjavelon. Soi o no soi un gran strion? Il miôr, il plui gran strion dal mont. Ancje se mi tocje dîsi la veretât. Duncje, in dut il câs, i vuei displatâ che a 'nd è magjiis plui bielis da lis mês. E a son magjiis che jo sarès tant content di vêlis e di doprâlis se si podarès. Duncje, restait cui voi sbarâts e il côr in gole, che cumò us dîs cualis che a son lis magjiis che mi plasarès fâ. Par esempli, jo gjavarès dutis lis armis che a son tal mont, che a fasin dome vaî e avilî ducj i fruts, parcè che chês li no son fatis par zuiâ, ma par copâ ducj. Provìn ducj insiemi a bati trê voltis lis mans. velis. Dutis lis armis a son deventadis tantis rosis dutis profumadis e di ducj i colôrs. Biele come magjie, eh? Par esempli, si pensìn a ducj i fruts che no àn nuie di mangjâ, né di bevi, di divertîsi, né di lavâsi, e che a son avilîts come une gnot cence stelis e cence lune, jo o disarès di sierâ i voi e fâ une soflade cu la magjie che i vin dentri tal cûr. E cun chê magjie ju fasìn stâ ben e contents, cence pensîrs e cu la panze plene, propite come che a son chei altris fruts in chês altris bandis dal mont. E ancjemò, ducj i paîs plens di incuinament, che l'aiar al puce come i cjalçuts puçolents e come il formadi cu la mufe. Sbassìn il cjâf e fasìn la magjie. Chist al à di jessi il nestri mont, vert, soreli, aghe bune, arbui, flôrs. In efiets, se pensìn ben, a no sarès masse just fâ lis magjiis a chês robis chi, parcè che a varessin di jessi za naturalis e specialis cussì, come che no si pò restâ cidins sui nestris e sui vuestris dirits. Cumò che i sin rivâts a la fin, us vuei dî cemût fâ, parcè che nô ducj insiemi i podìn fâ alc di sigûr. Il segret da la vere magjie al sta tal tignî di cont chiste grande robe che e je la vite, la memorie di jessi stâts fruts e la maravee di stranîsi da lis robis piçulis. Cussì alore deventarês dai grancj strions, ma prin di dut i restarês par simpri strions. Eco fruts, la storie e je finide, speri che us sedi plasude. Ancje chiste volte sin stâts in compagnie dai pavons, che come vualtris i pensi che a plasi la storie. Si vedìn a la prossime volte. Mandi, mandi!